Eladki, sul on teatris korter või voodi või sofa või? Välivoodi. Mis naine ütleb selle peale? Sul on kolm lasti naine. Mis naine ütleb sulle? Neid ma näen arva. Nüüd me jõudsime juba siia lauda sujuvalt. Viimaks ometi. Sa oled kaunistanud kõik meile. Toidud nii ime ilusesti kõik. Mis on kui tublised? Noh, mina seda ei kaunistanud, aga noh, olgu. Ma võin sellega enda omaks tunnistada tõesti. Ja. Tõsta nii kuidas üks pöhv peabki välja nägema. Kuigi jah, ma kuulsin, et siin pöhvi sees ei ole kanamuna. Just. Ja ei olnud ansioovisid. Ja kapparit, kolm asja ei ole. Et, ja muna ei ole siis sellepärast, et seda saaks suvel ka pakkuda, et ei tekiks mingit kõhueda. Nõuga standardit järgi ju esimesest maist ei tohtunud enam pöhvi, eks ole pakkuda ja nii edasi. Just. Et ma imestan, et Eestis seda ei järgita tegelikult. Võiks seda järgida ja unustada suveks pöhv ära, sest minu meelest pöhv on ikkagi talveroog. Võibolla tõesti, mina ei tea. No. Ma seda väga harva küll võtan, aga alati ta on muidugi väga hea olnud. Aga noh, kus pöhv üldse pärit on? Ei tea, pöhvala tatar, miks ta tatar on? No tatarlast juurest, ma arvan. No, aga kuidas ta siis sai siukseks vedelaks tekida? Sellepärast, et nendel ei olnud seal võibolla ahju või mingit lõket, kus seda küpsetada. See lihatükk oli sadula obuse vahel. Ja siis nad võtsid ja lõpuks tuligi välja siukene. Sa valetad praegu? Aga seda kokakoolis õpetataksegi või? Okei, selge. Ja täna me jõudsime ka selle tõdemuseni, et sa võid nii kaua süüa kui mina. Aga miks sa ei võta endale? Sest ma ei saa süüa ja rääkida samal ajal, aga sina võid süüa ja kui sul on keeruline küsimus tuleb, siis ma soovitan panna toit suhu, siis sa ei saa vastata. Aga igal juhul, kui kellegil on midagi hamba vahel, siis me ütleme, eks ole? Ei. Ei hoia salatuses seda. Okei, aga veini sa miski pärast ei joo. Vaat, sinu ports kallati nüüd mulle ka, aga minu mõelest pöhv ala tartar ilma veini lonksuta, punase veini lonksuta on täiesti mõte. Miks sa ei joo? See on sinu meelest. Minu meelest on parem mitte juua. Kas sul on joomisega probleem olnud? Ei. Aga ühel hetkel sa lihtsalt ütlesid, ma lugesin mingit intervjuud ja sa ütlesid, et joomine on saatanast. Mina ütlesin niimoodi. Ja. No seda ta kindlasti on, aga noh, see teema saaks nüüd lõplikult lukku, siis mulle näidati, mis asi see on. Ja kui sa oled näinud seda, siis hoiad sellest teemal. Mida sulle näidati saatanat või? Ei, no seda, mis asja on alkohol. Näidati sulle? Jah. Aga räägi mulle ka, sest ma olen ilge alkoholilemb. Räägi mulle ka, et mul nagu see isu ära läheks ja teistele alkoholikutele. See ei ole telefoni jutt. Teistele alkoholikutele? Tehku, mis tahavad. Okei. Okay. Issand, kui avein on. Jam. Okei, ma võtan aga natukene liha, aga... Aga see joomise ei olnud joomiseks, aga ühesõnaga, me näed, et see lõpetatud nagu saaks. Vaata tänapäeval, mis mind hämmastab tohutult, et vanasti oli nii, et ikka näitlejad, muusikud, hirmsasti. Ikkagi, noh, kui sa oled öösel üleval ja teed, annad kontserte, siis sa lõpuks nagu su see energia lävi või see adrenaliini laks on nii suur. Mina kui vana näitleja tean seda ka väga hästi. Sa ei saagi ennast muud moodi maandada pärast, kui sa pead selle lonksu võtma. Ja mõni näitleja muuses ei saa lavale minna, kui ta ei võta väikest pitsi konjagi. Seda ma olen ka näinud. No igasugused, noh. Mõni ei saa rooli minna, kui ei ole põhitsivad nahes. Nagu. Et, no, mis... ma ei tea. Ja. Ma isegi ei oska kommenteerida. Aga mida sa veel ei tee, mis on sellised asjad, mis, nagu, mis sa võibolla aastaid, 10 aastat tagasi tundusid täiesti normaalsed, aga täna mõtled, et vaat seda ma enam nagu ei tee. See võib ükskõik, mis see olla. No, üldiselt sa ikkagi hakkad nagu mõtlema tervise peale ja neid asju, mis ei ole tervislikud, aga tee, söömine no. Ei ole ka mõnes mõttes tervislik. Mõni inimene uhab endale... Söömine mitte. Aga toitumine on. Nee. Kui sa lähed sööma, siis see on kahjulik. Nee. Aga kui sa toitud? Suhtled selle toiduga, siis see on väga tervislik. Kas sa oled oma toitumiskava tänaseks üle vaadanud, nagu, et sa mingid asjad jätad täiesti välja? Näiteks mina siin enne niutsusin, et oi, et valget sool, punast on roosa sool ka. Igasuguseid sooli, jah.
tänapäeval on ürdisoolad ja kõik asjad . soolu , soolees , soolisid . soolasid . soolasid . see põhv on tõesti jah . on olemas ja ütlesin , et ei söö , et see on valge surm ja samamoodi on minu jaoks valge surm suhkur . siis sa hakkasid suure häälega naerma . mis mõttes siis ? no aga maitse teda . no me panime väga vähe soola siia . nii . kui hea ta on , kui hea on sool , kui hea on suhkur . jah . 8 kuni 10 aastat Tammevaadis laagerdanud balsamiiko , et väga vinge kaaslane siis ütles Teigile , et panen teile natuke kasv eesmärgile . ja seda purki lauda ei jäeta , paned tähele ? see on teka . no see on nii , ma saan aru , seda hoitakse seifis . täitsa seifis hoita , aga ta on väga mõnus asi . suur tänu . aitäh , see viiakse kähku minema . proovime . okei , proovime seda kas . aga jah , et ühesõnaga toitumist oled hakanud jälgima ja me jõudsime köögisinna rääkida , et sa rõõmustasid , et sa oled ka trenni hakanud jälle tegema , et mis see jälle tähendab siis ? no võib-olla seda , et oled leidnud natuke rohkem aega selle jaoks üldse , et muidu kui sa jooksed kogu aeg , siis ongi , et siis sa toitud natukene juhuslikumalt , siis sa magad võib-olla juhuslikumalt ja kõik see kokku tekitab võib-olla stressi ja ma arvan , et see ka on mingite niisuguse ülekaalu põhjuseks tihtipeale . et fookus on paigast ära , aga siis no mul oli see ka natukene seotud sellega , et need rollid kuidagi , mis sellel ajal nüüd olid paar-kolm-neli aastat tagasi , et need eeldasid natuke niisugust mõnusamat mõmmit . jah . ja siis nüüd saavad need rollid läbi ja nüüd siis . ja siis võib alla võtta . vaatame teistsugust . okei . kas sa üldse mängid enam teatris ? endal peab hea olema lihtsalt . jaa , kas sa üldse teatris mängid , et me hakkame kohe siit Kleeni teatrist ka rääkima , aga kas sa üldse sellises tavateatris , näiteks Draamateater või mis teatris meil siin on , Ugala või Viljandi või kuskil nendes teatrites ? Vanemuine jäi ütlemata , Vanemuine just lõppes Eda Kaabler , oli kaks hooaega mängisime seal , mis oli väga hea tükk . nüüd Vat teatriga ja Aare Toikaga ja trupiga hakkame tegema Pariisitari , mis tuleb sügisel välja septembri lõpus Kumus . mis on selline kaasaegne Ameerika , no umbes nagu kaardimajake , ma ei tea , kas sa oled näinud seda sarja . Midagi analoogset , siuksed presidendid , Föderaalreservi juhatajad , mingid niisugused tegelased ja nende omavahelised suhted ja mis tegelikult otsustab mängu ja nii edasi . et ma siin-seal ikka mängin , jah . Okei , aga Kleeni teater , mis projekt see sul on , see on , kas see on sinu isiklik mingisugune selline kiiks ? nagu noores pensionäris ütles Ervin Abel , et pärast , kui ta oli selle number 13 selle mootorrattaga kihutanud mööda seda Kose kloostrimetsa ringrada , et mul ei jäänud mitte midagi muud üle . ma lihtsalt olin praktiliselt sunnitud hakkama sellega tegelema . miks ? sellepärast , et oli üks seltskond õpetajate majas , ma andsin näitlejameisterlikkuse tundi ja seal selline 20-grupp ja 20-grupp ja veel 20-grupp . kui nad lõpetasid , siis nad kogu aeg rääkisid , et võiks veel midagi teha . mina ütlesin , et mina midagi tegelikult õpetada ei oska niimoodi edasi süvendatult harrastajatele , et mida me siis teeksime koos . no ükskõik mida , et noh , et teeme kasvõi lastetükki või midagi nii edasi , nii edasi . ühesõnaga . aga tegu oli amatööridega , eks ? jaa . et see on nagu kursus , et inimene koristaja võib tulla , müüja . advokaadid , müüjad , kõik olid seal läbisegi . diktorid , kes praegu ETV-s on ja mõned on Europarlamendis ja nii edasi , et see on täitsa seinast seina rabas , nii . nii . ja Nõmmel oli siis see endine vana kino Võit . mis on siis turu vastas täpselt . mina sain enne vastas, just kultuurimaja vastas , mina sain täiesti valesti aru , mina kujutasin ette , et see on ikka seal Kleeni lossis . ei , ärge ajage sellega segamini , nii . jah , ja Von Krahli teatriga . ja Von Krahl , mul on kogu aeg keele peal , ma tahan öelda Von Krahl , aga . nagu tuleb teater ja Von , siis on Krahl , eks ole . just , Von Kleeni . nüüd on Kleen ka . nii . ja siis seal endise kino Võidu ruumid seisid tühjana
ja need harrastajad olid siis nõus maksma selle, et me selle soojaks kütaksime. Ja nad olid siis valmis tulema üheks päevaks nädalas ja jätkama seal neid teatrimänge, harjutusi, milles siis kasvas välja üsna pea väike ja väikese muki etendus. Nüüd meil on see trupp juba neljandat hooaega seal tegutsenud. Meil on oma väike sihukene laste etenduste sari, pesukaru pidupäev ja talgupäev, mis on Krista Jürgensoni, meie ühe trupiliikme ja siis Vongleni teatri juhatuse liikme enda kirjutatud, mida me siis mängime lastele. Nii et me püüame kuidagi seal seda elus hoida selliste minimaalsete vahenditega, aga kuna see rõõm ja entusiasm, mis nendes harrastajates on nii-öelda, et nad nii väga soovivad seda teatrit teha, kui omal ajal just kui ei nagu teatri kooli minemata või, või ei olnud seda veendumust või julgust, et siis nüüd on vaja võimalik see nii-öelda tagant järel teha. Ei ole üldse hulluna. Aga kas te raha ka sellega teenite? See on esimene küsimus täna Eestis, et kas raha ka saab sellise asja eest? No kui meil publikud käib, siis sealt me raha saame. Aga teil käib täna publikud seal? On teil etendus, et enam vähem nagu niimoodi, et tulete oma me oleme väga tänulikud, jah, et on tulnud publikud. Et on Nõmme rahvas selle üles leidnud ja on ka Mustamäe rahvast hakkanud käima ja üldse ka mujal. Kusjuures teatriringides meil käib rahvast Lõuna-Eestist, meil käib Haapsalust, Pärnust. Et Viimsist näiteks käib päris palju meil teatris. Et mitte ja see, nimetamast teatri kooliks, siis harrastusnäitemängu kooliks, see täna toimib täiesti? Jah, ta toimib praegu näiteks meil seal sellisel alusel, et meil on improteater. Eesti improteater, improteater Imperium, Ruutu 10, sellised improteatri tugevad trupid, kes on noh, aegajalt, kes rohkem, kes vähem meie seal nii-öelda katusel tegutsenud. Ja milles saigi siis nii-öelda selle harrastajate teatri õppe alguse, kuna meil ei olnud seal praktiselt valgustega sooja, siis me ädaga saime selle valguse sooja sisse, aga mis teatrit sa teed? No improteatrit, seal ei ole mitte midagi muud vaja. Sa ütle, kes ma olen arst, sina oled, eks ole. Et mingid dekoratsioone, mitte midagi. Lavadekoratsioonid on oluline. Mina lähen tavaliselt teatrisse sellepärast, et oleks dekoratsioonid ja siis ma tahan, et näitleja hästi tihti riideid vahetaks. Ongi, jah. Ja. Et oleks palju ilusid kostüüme. Ja siis kolmas asja, mis hästi oluline on, et oleks buffet ja vaheaeg. Ma vihkan neid etendusi, kui ei ole vaheaega päriselt ka. Mun tahab ilgelt närvis on. Iga buffetiga teater vihkab niuks etendusi, kus ei ole vaheaega. Nii. No, aga, ja see siis... on olemas kõik. Aga dekoratsioon ei ole, kostüüme ei ole, kõik tuleb oma riietega. No improteater on jah selline, et kui me rääkisime sellest, et need harrastajad said alguse, näeb, nad hakkasid tegelema improteatriga, mis oli nii-öelda nagu ühest küljest vaese teatri vorm ja foorumteater, mis meil majas tegeles, mis on väga huvitav teatri vorm. Kui kunagi leidub aega, siis vaatame, see on foorumteater, no kuna sa ise ka ju teatriga tegeled ja ehk tuleb meilegi külla. Ehk, jaa, just, ma tahan tulla hirmsasti, nii. Et siis see teatriõpe nii-öelda nende harrastajatega baseerubki praegu siis selle improteatri harjutustel. Seal on kõik rütmika sees, seal on muusika impro, juhendajad mängivad Maadus Pärn ja... Kui laulda ei oska, siis mind ei võeta sinna. Siis retsiteeri, siis räpi, seal ei ole vahet, seal ei ole... No, mingisuguse pisikese asja taha võib jääda, eks ole, pidama aastaid mingisugune südame soov, mis tahaks oma sealt nii-öelda paisutama. Aga ei julge, sest näiteks laulda ei oska. Mina tean, et kõik näitlejad, kui sa lähed teatri kooli või lavakasse, sa pead oskama ikkagi viisi pidama, aga kui ei oska, siis võib tulla sinna teie. Ja Vaariki võetud ka minu teada sisse sellepärast kunagi, et ta... Sosistas. Erri. Ei ole suurem asja laulumees, aga nüüd on ikkagi Eesti parim näitleja. Just, okei. Okay. Sai auhinna ju. Ja sai parim näitleja. Mis auhindu sa oled saanud? Kuule, midagi on ikka antud. Lauteri preemia kunagi ja Ants Lauteri preemia. Parim mees kõrvalose täitja oli. Müügimehe surma eest, mis ma mõtlesin, kohtusin oma kunagise
Räägi, sa jagad iga lause pooleli, mis läheb... Midagi järgmiseks intervjuks. Mis läheb nagu just põnevaks ja siis sa jätad pooleli. Siiamaani on meil väga igav olnud. Ja kas sa oled hetkegi kahetsenud seda? Sa olid draamateatri näitleja ikkagi 10 aastat vähemalt on ju. Me oligi täpselt. Ja, oligi. Et kas natukene kahetsid, kas sul hirmutunnet ei olnud kuskil kuklas, et nüüd ma lähen teatrist minema ja mis must saab, et kas ma saan nii palju pakkumisi kuskilt mujalt või ma pean hoopis uut tööd hakkama otsima. No kokaametit sa oskad, seda me nägime, sul on kokapaberid olemas, en selle koha peakokk ütles, et sa saad tulla. Aga mis siis on, kui sa ei tee seda valikut? Et sa ei tee seda valikut, et sa lähed teatrist ära. No kui sa pead minema, aga sa jääd ja jääd ja jääd, aga sa kogu aeg mäletad, et sa pidid minema ja jääd ja jääd ja jääd ja sa ei teegi seda. Ja okei, aga pigem ma siis küsin see, selle, miks sa ära läksid? Kas see 10 aastat on pikk aega ühes kohas olemiseks või maksti seal liiga vähe raha? Või ei pikendatud lepingud? Ma küsisin, et millele ma peaksin kaasa elama, et kuhu suunas dramateater liikumas on või et mis on see idee, mida ma ka siis nagu toetan või siis... oskan ka sellest suunas nagu mõelda või... Või tuleviku visioon siis tahtsid rohkem? Midagi sellist, jah. Noh, et ta on ju osalt on ikkagi nagu rahvusteater. Noh, mingisugused sellised jutud käisid läbi, et noh, draamad, Eesti draamateater, no mis ta on, see on mingi. Aga siis isegi sellest küsimusest nagu ei saadud päris täpselt aru, et mida ma siis nagu küsisin, et kuhu suunas või sest see, et... Ja siis see asi sinna paika ei. Ei olnud küsimus rahast, ei olnud sellest, et sa oleksid... sul rolle poleks jagunud, et sa oleks ise tüdinenud olnud või kõik? No mina ei tea, noh kui... Ei nagu otseselt ikka ei olnud, sellepärast, et kunagi ma mõtlesin, et kui mul õnnestuks draamateatris mängida mingisugust rolli, see ei olnud siis veel, kui ma lavakunstikooli üldse läksin. Raha oli nagu kuskil, ma ei tea, kuskil mitmenda järguline selle asja juures. No nagu Vaarike on öelnud, et see teatri lõhn juba üksi, kui sa sinna maja läksid, see on nagu selline narkootikum. Okei. Aga sa ei ole hetkegi kahetsenud? Üldiselt kõik, kes on edasi liikunud, no Külli Reinumägi ja Elina Reinolt, ka kunagi liikus edasi Lauri Lagle ja et keegi ei lähe tagasi. Andrus Vaarik läks tagasi? Jah. Ja oli väga õnnelik, et läks tagasi. Ütles, et nüüd ta on nagu... Ta ongi väga õnnelik. Ta on igas asendis õnnelik. Hakkame nüüd läks. Haruldane mõju. Okei, aga sina kahetsend ei ole, sina said hakkama. Mida sa kahetsed? No ikka mõni inimene kahetseb, mõtleb, et ah, et tegin vale otsuse, näed, jube raske on ikkagi selline... vabakutselise leiva välja teenimine, et sa ju pead natukene müüma ennast, sa pead ennast pakkuma, ega see töö sulle tänapäeval ise koju ei tule ju. Sa pead ju ikka seal, või tuli sulle kõik lihtsalt, ma ju ei tea. Ega siin eriti sust ei saa aru ka, ega siis kui kaamera käima hakkas, ega see siis läks suu kuidagi lukku. Enne kui kõigis niisama rääksime. Toit toodi lauda, no. Mikrofonite rääkisime, siis oli küll suu laialt peas, aga nüüd kui vaja rääkida Eesti rahvale, siis ei tule seal piisugi. Nii, küsimus. Mida te soovite teada? No eestlane soovib, rahvas küsib praegu, et kui ikkagi näitleja otsustab, et ma lähen ära ja ma hakkan vabakutseliseks, no ikkagi mingisugune, mida sa siis järgmine hommik teed näiteks? Ärkad üles ja mis sa... Järgmine hommik kui niimoodi... Jah, sest sul on ju lapsed, sul on naine, neid peret on vaja üleval pidada. Seda võib rääkida mingi 20-ndates noor inimene öelda, et ah, tühjasest homsest küll lähen sõbra juures, olen, võtan öömaja, see teeb mulle toidu välja. Ja mida üks täiskasvanud mees mõtleb oma peas? Seda tahan teha. Kui sa oled selgelt nägija, kui sa näed, siis on ju lihtne. Sul vaja mõelda, kas läheb nii või teistpidi. Sa oled selgelt nägija. Ta tuleb proovi teha. Jaa. Ütle, mis mul on. Mis värvi alus pesu mul on? Selgelt nägi. Niukse asju ma ei näe. Margus, seda ma ei näe. Okei, ühesõnaga kahetsenud ei ole, aga kui sul täna oleks võimalus kuhugi teatrisse minna, siis kõikidest nendest Eesti teatriteks, millise sa tõesti nagu valiksid, mõtleksid, et jah, vaat seal ma tahaksin olla, sest Eesti on küll ime väike, aga teatreid on meil tohutult palju. Ja nüüd sa oled Kleini teatris. Igal pool sooviks olla.
Igal pool. Viljandis võiksid olla. Näitlejad on nii haruldane rahvas, et nendega kokku saamine ja ütleme, tükki tegemine, see on omaette nii huvitav, et see, mis mis teatrimaja on, see on ka juba teisejärguline või kes seal juhtkonnas või mis seal tehakse, et see on kõik nii-öelda... Teisejärguline. No muidugi, asja lähed tegema, mingi idee nimel tullakse kokku. Kas siin praegu täna palutakse tihti ka külalisnäitlejad? Näiteks erinevatesse teatritesse. No, sa ütlesid, et sa oled... Ja ka seda palju ei jõua, jos sa paned ju tegelikult ühe-kaks rolli aastas. Võib-olla muidugi jõuaks ka rohkem, aga praegu juba oled nii palju tark, et oskad oma kalendrit planeerida. Plus siis muidugi see Nõmme asi, mis võtab see, ajab see võhmale. See nii kui hommikul silmad lahti teed, nii sa sinna lähed, sellega tegelema hakkad. Muud asjad on nii öelda siin hoopis teise järgulised. Okay. No lihtsalt, jah. Nii on. Et inimesed leidke tee sinna Nõmmele ka. Et minu jaoks oli see suur üllatus, et nagu ma just ütlesin, et ma ei teadnudki, et seal nurga peal tegutsema. See on haruldane maja, haruldane ruum, haruldase akustikaga ruum. Ja ta omal ajal, kui ta avati, tollal eelmise Eesti ajal, siis öeldi, et nüüd on Nõmmel selline maja, kus ka kõige peenemat rahvas saab vastu võtta ja pilve lõhkuja. See viiekordne tegelikult maja. Ma kutsukski nüüd üles rahvast mõtlema selle peale, et kui nüüd Nõmme keskus, kus on praegu Nõmme keskus, kus endine kinovõit oli, Kahrode maja. Nii. Kutsu. Et seal kõrval on kohe üks korterelamu, umbes 8-kordne. Uh-huh. Ja kui nüüd vaadata Nõmmele eemalt, veel kõrgemalt mäe pealt, nii, jäi vait. Siis. Ma tahtsin vaadata, kas kaamera käib või käib? Käib. Seal ei ole tulukest lihtsalt. Ühesõnaga, et siis Nõmme keskuses peaks olema nüüd midagi sellist, mis on sellest kortermajast pisut nõmmelikum, pisut võib-olla vongleenilikum, siuke siia saagu linn, et ta oleks atraktiivsem. Seal planeeritakse praegu teha ristmiku korda ja ühe kavandi järgi läheks see tee mäe seest. Niimoodi, et sinna üles tekib täielik haljasala. Seal on ju endise tipi juurest kõva tõus. Uh-huh. Plus teisele poole raute juurde tuleb uuesti niimoodi langus. Uh-huh. Ja tegelikult saaks tee viia üldse mäe seest. See oleks selline, ka jälle niisugune vongleenilik natuke. Kriisi idee, aga samas huvitav. No, elu peab huvitav ka olema. Ja kus kandis sa ise elad, et sa seal? Kas on sul pikk maa minna tööle? Seal elangi. Seal? Teatris elad? Jah. Tore. No, mis ma hakkan enam öösel ära minna? Ma kell 2, et hommikul kell 8 tagasi. Et see ei olegi näli. Eladki, et sul on teatris korter? Või voodi või sofa või? Väli voodi. Mis naine ütleb selle peale? Sul on kolm lasti naine. Mis naine ütleb sulle? Neid ma näen arva. No mis mees sa oled siis? Ise abielus oled ka? Kelgu nöör. Nüüd läks see toidu isu kahe ära. Nii isiklikke küsimusi hakati küsima. Okei, sa saad kohe 45. 707 juba nuhkisid välja. Ise ütlesid mulle köögis. Et see pole mingi vanus. 19 on praegu, eks ole aast vabandust. 2019, jah? 45 saad või? Saad või ei saa või? Jah, kui, ja, siis ma suvel, jah? Suvel saad 45. Väike juubel. See on väike juubel, jah? No, mis sa, mõtleme natuke tagasi üks 10, 20, mõtleme 25, kui sa olid. Mis sa siis mõtlesid enda elust? Millal sa sinna kokakooli üldse läksid? Peale keskkooli või peale mida sa läksid? Kuidas kokas saab järsku näite? See oli äge lugu. Nii, räägi, mis on süüa vahepeal. Kuidas see pööre nagu elus toimus, oli see, et... See hetk just võeti Vene sõjaväkke. Veel eestlasi rebiti niimoodi uustelt ära. Okei, mis hetk see oli siis kooli lõpetasid sel hetkel või? See oli 92, jah. Nii, siis rebiti Vene sõjaväkke veel, nii. Ja lausa oligi siuke juhus, et kogemata tegin ukse liiga ettevaatamatult lahti ja seal seisid, anti küll kell, eks? Ma arvan, et naabripoist tuleb küll, tegin ukse lahti ja seal seisid kaks. Margus Prangil. Mul jätkus nii palju nagu hoidu, et ma ütlesin, et venda ei ole kodus. Siis öeldi, et antke talle see kutse sinna komissariaati ja oligi see lõpetatud nii-öelda. Nii. Muidu oleks öeldud, et pane riidesse.
ja kohe kaasa võetud . See oli see aeg , kus poisid põhimõtteliselt , kes ei , noh , sest et sealt oli suhteliselt nagu Afgaani minek otse , sest neid nagu meelega saadeti eestlasi , kui see ärev aeg oli . Afganistan . jah , ja poisid , kes , kellel olid , kes oli vanaema juures maal ja kes põhimõtteliselt oligi , see oli lühike periood küll , aga see oli . aga oldi nagu peidus siis ? Nii, oldi valmis selleks , et kui nüüd ikkagi tuleb suurem nii-öelda see mobilisatsioon , et siis nad lähevad , kes on teada , kuhu minnakse , noh , kelle juurde , ma ei tea , umbes telkidega ja nii . ja . siis pidin minema matemaatikaõpetajaks Pedasse . nagu sinna , kuna ma käisin informaatika eriklassis keskkoolis , siis nagu loomulik jätk oli , et lähen matti õppima . käisin juba ettevalmistuskursustel ära . ja siis samamoodi nägin ühte esmakursuslast , kes tuli meile mingisuguseid raamatuid või midagi tooma , see oli ettevalmistuskursuste ajal . ja kui ma teda nägin , siis ma sain aru , et see ei ole minu tee . Läksin sealt ära . aga kuna sõjaväkke võeti igalt , kui sa ei olnud ülikooli läinud või siis üks koht oli veel , kust ei võetud . ja see oli siis see 15. kaubanduskool . et kokkasid ja kondiitreid ja pagarid . kokkasid , kondiitreid , ettekandjaid . Neid baarmeniks õppijaid , neid ei võetud sõjaväkke ? No ma ei tea , kas kõiki , aga igal juhul need , kes seal , need olid , kui sa nimetad , vist kas kondiiter ja need olid üheaastased , aga siis kokkadel oli pikem , see oli mingi kaheaastane ja sealt ei võetud . ega ma ei teadnud , kas me sinna sisse saame , sest tegelikult sinna oli päris suur konkurss . aga läksid ikkagi sellepärast , et sõjaväest pääsed ? Kuna seal oli kellegi tuttava ema oli kuskil seal veel õpetajate hulgas ja meil oli veel paar poissi , kes me nagu koos läksime sinna ja saime ka kõik sisse tegelikult . ma ei tea , kas tänu sellele emale või ma ei tea , kuidas , aga aga siis läks niimoodi , jah . siis ma 2 aastat õppisin kokaks . ja said kokapaberid . sain kokapaberid , siis Imre Kose oli meie õpetaja laeva peal , siis meil oli praktika laeva peal ja Imre Kose oli seal laeva peal meie õpetaja , väga hea kokk . ja siis läksin sõjaväkke . ikka läksid sõjaväkke ? jaa , aga Eesti omasse . aa , okei okay. . nii . ja siis tulin tagasi , see aasta aega olin nimetepaaris kokk . ja siis läksin lavaks . miks sa läksid järsku lavakasse , kus sa nüüd järsku selle avastasid ? sellega on ka vahva lugu . no palun räägi , ma saan jälle süüa , jumal tänatud . sa võid nii kaua muud , jah ? jah , nii . et siis , kui mina seal nimetepaaris töötasin kokana , siis oli mu vend oli Draamateatris lavamees . tema ei saanud ühe punktiga Pedasse sisse kunstiõpetajaks . minu teada ta ka , ettevalmistus oli tal nii palju , et ta läks enne eksameid , läks putkast , ostis hariliku endale . aga jäi joone alla , noh , nii ikka päris ei saa , et ostad lihtsalt hariliku ja lähed siis kunstiõpetuse õpetajaks . nii , ja siis ta oli seal lavamees ja mina olin nimetepaaris . ja vaatasime , et on sisseastumiseksamid . ja läksin , ütlesin siis vennale , et kuule , et sa ei tahtnud kunagi proovida , et lavakasse ja nii , et ma olen kõiki siin neid teleteatrit vaadanud ja ikka on ikka meeldinud ja . vend ütles , et tema ei lähe kuskile , et kui sa tahad , et siis mine . mina ütlesin , et ei , mina üksi küll ei lähe ja . nii , ja sinna paika see asi jäi . aga nüüd sisseastumise eelvoor . ja seal on tarvis või noh , kuna neid sisseastujaid oli üle 500 ja sisse võeti 16, siis tehti niisugune eelvoorudes eelselektsioon . noh , et järele jäi umbes seal 100 millegagi sinna põhivoorudesse , nii et sellest 400-st nagu riisuti see koor . aga sinna pandi nimestiku järjekorras . ja noh , prangel olid nagu ühes järjekorras ja kui ma sinna õhtul läksin sinna nii-öelda sinna eelvooru , ma ei tahtnud öelda ju vennale , et noh . Okay. et ma ikkagi läksin katsetele . ja nii . ma ei öelnud talle . ja läksin sinna kohale ja tema oli ka seal  sellepärast , et tema on ka kumbki saime eraldi kutsed nii-öelda okay. . me kumbki ei teadnud , et teine tuleb . ja sealt saime siis kokku , et noh . aga siis saime mõlemad edasi . ja siis saime mõlemad sisse ka veel lõpuks ja nii ta on läinud . ja kahetsenud ei ole ? ei ole .
see on jah. Ja see on nii elegantne, noh. Amet on, näitleja amet. See on elegantne amet. Sul ei ole vaja ühtegi tööriista. Sa oled lihtsalt sina, su mõtted ja fantaasia. On. Mis on selle peale on pole kunagi mõelnud. See on küll olnud selline ihaldusväärne elukutse, et eriti veel enne sind, kui sina võib-olla veel noor ja laps olid, siis vaadata ikkagi näitlejad. Minu mõelest siis olid nagu suured diivad, öeldi ikkagi diivad ja suured näitlejad ja noh, Hans Lauter ja kõik, kes meil olid, et vaadati nagu alt üles ja öeldi, et vau, wow, et nad nagu olid. Tänapäeval on minu mõelest see natukene nagu see... Ei, on palju rohkem nagu juurde tulnud just, on pildilt igalt just, poolt, just, siis olid see nagu väga, väga kitsas suund, kes sinna niimoodi pildile tuli. See tundus nagu nii sellise, see tundus nii võimatu missioonina nagu, et need, kes olid sinna jõudnud sinna... Täpselt see sama asi oligi. Miks ei julgenud enne mõelda ka selle peale, kuna see tundus nii kõrge ja kauge, no. See olid üks kõige Kriukovid. Ja... Just. Et kuidas sa julgesid üldse minna? Sul pidi olema see mingisugune... Sul pidi olema mingi kogemus või mingisugune ikkagi soon olemas, et sa teadsid, et sa saad sellega hakkama. Ega sa ei läinud lihtsalt lõbu pärast. Lõbu pärast ei läinud, aga need... No pidi ära proovima lihtsalt. No jah, aga kas sul tuli see koolist või tuli sul see kodunt või kus sul see tuli, et nüüd ma lähen, nüüd ma julgen proovida näitlejaks. Järsku õnnestu. See peab no võibolla see on nagu draamateatrist ära tulek, et noh... Lihtsalt lähed! Ületad ise ennast. No oled kuskil nimeta paaris töötad. Kõige siis oled just kokanduse eriala lõpetanud ja kõik see ja siis... Ja mu see õde läks samal aastal, kui me vennaga läksime lavakasse, läks õde ooperi laulu. Praegu laulab Soome rahvusooperis Närle silmatu. Teil on ikkagi peresse mingisugune keel. Ja siis kui me teatasime vanematele, et nüüd on niimoodi, et me kõik kolm läheme. See on kõik on üks sama Eesti muusikakadeemia. Kaks mm-hmm. tükki läheb näitleks, üks läheb ooperi laulu. Mm-hmm. See nad ei olnud mitte midagi. See on ühe korra ainult, kui nad ei olnud lihtsalt mitte midagi. Sest meil oli, õde oli juba venekeele õpetaja tegelikult. Ven oli draamas lavamees, mina olin kokk. Kõik olid juba oma nii-öelda, noh, juba palga peal. Ja, juba, ja vanematel nagu, süda rahul. Jah, ja nad siis... juba läksid maale ära isegi elama. Nii et meil jäid juba linna korteritne, siis ema tuli veel tagasi linna, jätkas oma õpetaja ametit. Ja... Aga mitte midagi ei öeldud, et see pole ametega miski. Ja... Seda ei öeldud, jah. Et kokan oleks vähemalt saanud kõhu täis? Isegi seda jama ei tulnud, jah. Seda... Vanavanemad vist oleks võibolla seda midagi öelda, aga ei ole, jah. On lastud küllaltki ise otsustada oma asjaga üle. Imestus oli suur, aga midagi ei öeldud. Aga vaata, kui hästi hakkama oled saanud. No saada. Aitäh! Aga... Istume, eks ole, pöhv on laua peal, just. Kaamerad käivad. Ja siis tunneme ennast täiesti selliste diivadena võibolla, kelle peale me ise noorena või lapsena oleme alt üles vaadanud. Mm-hmm. Kaua sa kavatsid selle, seda teatrivärki teha? Sama kaua kui Itäever surmani? See on kaile näitlete puhul, et sa oled näitleja nii kaua, kui sul vaim virge on ja kui sa ära vajud, siis vajub ära. No tekst enam pähe ei jää või jalg ei tõuse või? Kui sa ikka tahad, no küll sa saad seal teksti pähe ja küll sa astud seal trepist üles ka. Kui vaja. Aga mis on, kas on sul mingi selline hirm ka ikkagi, et mingi asi võib olla, miks see tee mingil hetkel võibolla varem lõpeb, kui ma julgen karta või mõtled? Näitle tee. Just. On mingid hirm hääl või häälekaotus või ma ei tea, muidugi mõistus ka selles mõttes, et kui ikka pähe tekst ei jää, siis ega seal tumma, kaua sa ikka kurt tumma seal mängid või? Ei, mul ei ole mingit hirmu küll selle ees. Tuleviku ees hirmu ei ole. Et näitlejale ikka leiba jagu. Vaata, kui palju noori no, kui sa hakkad limoodi mõtlema, no siis, no mitte, kuskil oledki juba mingisuguse, mingi taak on seal juba taga juba. Samamoodi nagu räägid, et kuidas ma saan linnast ära minna maal elama, et kõik elu jääb ju linna ja kõik on ju siin ja mu sõbrad ja kõike see. Ja... Midagi ei juhtu, no. Mingit sõpru ei ole, mingi see... No. Sõpru ei ole, midagi ei ole. Palju huvitavamaks lähed, korra näevad sind, siis kõik on nagu... No näiteks. Uh-huh. Et see on selline tohutu mingisuguse kolli nägemine. Aga sa eladki maal nüüd siis või? Noh, peale selle, et sa elad Nõmme. Et ma elan teatris ja siis ma elan seal. Just.
ma ei tea, mis seda kohta ei ütle, sest kardad kindlasti, et keegi tuleb üle aia kiikama. Aga... Ma ei... See on kuskil Lääne Virumaal. Mul on niisugune spordikott, kus mul on siis vesu ja asjad. Ja... Siis ma liigun niimoodi. Ma ei tea, kus õhtul võib tuua ja ma ei pane ka mingisugust üks väga, väga ranget korda, et nüüd peab kindlasti niimoodi minema, kui ma olen oma peas nagu pähe võtnud. Sa lased tuulel viia natuke. See mul sai selgeks siis, kui ma pidin tegema õhtu juhtimisi parem, raha pärast. Juba kooli ajal ja nii, et kui sa olid selle kõik nüüd ära närveldanud, enne kui sa lähed nii-öelda sinna peale. Kuid mõnel käib see palju lihtsamalt ja ettevalmistunud tohutult, sa tead juba, mis asi toimib, kuidas, mis tekstiga sa lähed sisse, eks ole, siis juba räägid, siis juba annad sõna sinna, siis on nii. Ja siis, kui nüüd midagi juhtub, see esimene... korraks ei toimi ja kui nüüd ja sa seda sama naljaga enam peale minna ei saa aga mis sa siis nüüd teed ja kui publik, nii kui publik sul ikkagi käest ära on libisend, siis sa enam seda tagasi ei saa ja et tuleb jätta natukene ruumi sellele improviseerimisele või võibolla see on isegi rohkem tähendab olla siis nagu praeguses keskendunud praegusele hetkele ja vaadata, mis jõud või energiat hetkel kohal on. Mm-hmm. Et sa nii kui ikkagi elad... Mitte minna enda siukse ooga peale lihtsalt, vaid jälgida rohkem ka. Okei, et sul ei olegi sellist masterplaani, ei ole. Et esmaspäeval on nii, teisipäeval on nii, järgmine nädal on nii moodi, siis ikka on, tohutu kalender on. No see aga... ja tööde osas, aga ma mõtlen elu osas. Kus sul on ju pere, sa millegi ei ole üksi. Millegi pärast hakkab see tarkus nagu tekkima sellega, et sa ei... vaatad, kui midagi saab tegemata jätta, siis jätad selle praegu veel tegemata isegi. Niferdad natuke. No näiteks, et oi, nüüd ma pean kiiresti need, ma ei tea, pesud tuppa tooma, et siis nüüd see, aga samas asi see või aala. Aga samas mõtled, no ka ei juhtu ju. Mitte midagi ei juhtu, kui need pesud seal, see esimene sammakas käib üle ja ei juhtu. Ja ei juhtugi mitte midagi. Ja sul jäigi jooksmata ja jäigi rabelemata nii-öelda, et mingit sugust siukest tarkust on tulnud ja võibolla see on pikemate käikude puhul samamoodi. Et noh, kas mul jäid nüüd õunapu oksad lõikama, et mul on täna ainukene vaba päev, ma pean sõitma suvilasse ja need oksad ära lõikama. No. Aga sa oled varem selline olnud, sest jällegi mul tahab meelda, et mingist intervjuust ma lugesin, et kui sul oli vaja ikka seal maal lilled ära kasta, siis sa tegid selle võnksus ise sõit. Siis ma sõitsin, kui tomat on pannud, kui ma juba olen selle tomati võtnud ja pannud sinna kasvuhoonesse kasvama, siis ma pean talle vee ikka garanteerima. Et... Ja siis lähed sõidad kas või tee selle poole Eestima otse ja kastad selle tomati ära. Ja. No ikkagi sa oled kinni siis. No ja kui ei sõida, ei juhtu ka midagi. Ei juhtu ka midagi. Siis tuleb silmad taeva poole tõsta ja mõelda, et taeva ei saa saada pett tomatit. Kasvuhoonesse. Kas tomatid ka saavad kasvuhoonesse? Hea pole, et palun tee nii, et kasvuhoonesse ka saaks. Kas tomatid ei kasvagi Eestis lageda taeva? Ja kus juures täiesti vahet ei ole, kas sa paned avamaale või paned kasvuhoonesse täpselt ühtemoodi kasvavad? Noh, mis sa topid neid sinna siis kile alla? Ma tuleksingi maha kasvuhoone, see suvi kevad. Lase ja, tomatitel hingata, miks nad peavad seal kile all ole? Õige. Issand, kui põne. Kuidas sellises, siin lõpupoole, me saan aru, et sa perest väga rääkida ei taha, aga kuidas su pere ikkagi, sul ei ole väike pere, sul on suur pere, et suhtub sellisesse inimesse, kes on selline trubatuur. Nad on leppinud sellega, et sa oled selline, kas lapsed ei küsi vahel, kus issi on, kus spordikoit kogu aeg pakitud ja... Ma arvan, et see ei ole teistmoodi kui kõigil teistel. Noh, ikka küsitakse ja on kiiremaid aegu ja on aega puhkamiseks. Jõuad sa oma lastega koos olla? Oma perega koos olla? On sul, et noh, igaüks ma tean juba seda vastust, mis sealt tuleb, et võiks ju rohkem. Aga ikkagi. Ja kui koos olete, mida te teete? Üldiselt on neid trenne ja hobisi neil ka nii palju, et Neil pole sinu jaoks aega? No üldiselt jah, et ei ole siukest paanikat, et nüüd kellegi igav oleks või et nüüd on oma elu ja... Mm-hmm. Okay.
Aga ma ei saanud ikkagi vastust, mis sa mõtled, mis sa see 45 oletame, nüüd sa oled üks päev 65. On sul mingisugune selline siht ka seatud, mõtled, et võtta, et sinna ma, või no mingi unistus, et võtta, see mul peaks olema tehtud või saavutatud või sinna ma peaks olema jõudnud või seal peaks ma olema ära käinud või seda ära teinud või mingisugune master unistus või dream on sul ka. Võin natuke, kui mõtlen selle peale. Mõtle rahulikult. Või sama ei... Ära nii sama lahmi, jah? Ära nii sama lahmi, jah. Kui palju sina oled üksinda olnud üldse niimoodi, et täitsa oma ette? Rohkem, kui sa oskad isegi arvata. Päriselt, jah. Mm-hmm. Mulle õudselt meeldib. Õudselt meeldib olla mitte midagi tegemata. Täiesti niisama. Mul on koht, kuhu ma lähen ja olen seal pikalt ja ma ei tee mitte midagi. Ma ei lase isegi inimesi enam sinna kohta. Vanasti ma lubasin tulla. Nüüd üks hakkas mind intervjueerima praegu. Aga mul on see koht olemas. Ma ei tea mitte midagi. Mõtegi, see ongi... Ma ei tea mitte midagi. See on minu masterplaan. Jaa, võtan veini. Hea vein peab olema. Hästi hea vein peab olema. Toidu suhtes ma ei ole ka eriti pirtsakas. Et ma võin võtta leiba ja võid, aga vein peab hea olema. Šampanja võiks ka olla külmkapis. Mul ei olegi rohkem vaja. Ja raamatuid, terve hunnik raamatuid. Kõik. Ongi. Kas sa tahad öelda, et see on sinu plaan või? See oli minu plaan. Mitte sinu plaan. Ei, sul on see olnud või sul on see, aga see minul on see plaan. Aga sa ei ole saanud üksinda olla rahulik. Ei ole, jah. Võib-olla sellest tunneb nagu kõige rohkem puudust. Et seda suhtlust on kohati juba oksendamiseni. Aga sa oled must noorem ka, see tuleb. See hetk tuleb, kui sa saad selle ja siis sa saad üksi ka olla, kui vaja. No selge. Aga söö veel midagi, kallike, vaata, kui maitseva. Ma rohkem ei piina sind. Mul oli väga tore suga koos olla. Ma sain nii palju ise targemaks, sest mõttes, et päriselt ka. Ma ei teanud sellest kleeniteatrist mitte midagi, te teete liiga vähe reklaam. Mõtled, et tuled ise veel esinema sinna. Ma tulen sinna kindlasti esinema. Ma tahan, mul tekis praegu kohutav himu tulla seda sõnalist poolt ka õppima. Aga ma kujutan ette, et teil on kohutav tung sinna. Et sinna ei ole niisama lihtne saada. Ja see maksab hirmus palju raha kindlasti. No see maksab umbes 50 eurot kuus, natuke vähem. Ja tung on hirmus. Kas seal on ka mingi sõel, et võetakse? No lihtsalt kursusele muidu ei jõua kõigiga tegeleda, et üks 15 kuni 20 on see maksimum. Ega neid õpetajaid väga palju ei ole. Kes seal õpetajad on? Ongi Marius Pärn praegu meil, Mairi Tikerpalu, Redna Rannus, Tarvo Krall. Ma ei saa sinna kooli sisse, sest Redna Rannus. Ma tegin taga ühte etendust, et mis see siis oli. Kurt Tumm ja Pime. Nii. Oh, jumal, kui ka talle eriti see minu kõikumine seal laval ei meeldinud. Et mul on veel palju õppinud, ma ei tea, kas ta... Ja ma ei vist ei saa sinna kooli vist. Välimuse järgi sinna ei võeta veel. Noh. Ma räägin Rednariga. Räägi. Järsku tutvuse kaudu saaks. Okei, aga ma tuleks hea meelega ja soovitaksin inimestel ka, et see lavale minek on üks paras julgustük, aga... Ei, see ongi niimoodi, et see, et meil ei ole mitte lihtsalt tunnid, vaid või noh, ütleme, et see kursus jõuabki sinna maani välja, et see rahvas läheb ka etendust andma. Just, seda ma mõtlesin, ma tahan ikka esinema minna. Just õige. See on ikka mõnju. See on nagu Panso põhilause pidi olema, et laske mind lavale. Just. Mis ma saan niisama ja ma ei viitsi niisama, et seal kuskil teeme proovi ja siis pärast mitte midagi ei juhtugi. Mul ei jää tekst end hästi pähe. Aga impros ei olegi, see pead, seal ei ole üldse ette antud teksti. Ma tänan, see mulle sobib. Aga mina tänan sind ja inimesed, minge käige rohkem teatris, sellepärast, et teater, kui me siin hakkasime rääkima, et
et kas sul on mingit sellist kohta võib-olla, kus üksi vahel olla ja põgeneda, siis minu koht on olnud teater hästi noorest peast, kus ma olen läinud. Mul on meeldinud isegi üksi sinna minna. Tulebki käia rohkem üksi. Just, ja kino on teine koht, kuhu ma olen üksi, sest ma kuidagi saan seal oma mõtetega olla. Jaa, muidu sa pead kogu aeg nagu... Jaa, kus sa brannadega näed, siis me peame kommenteerima kogu aeg. Vaata, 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 issa, niimoodi see ei ole võimalik. No, ühesõnaga, see ei ole hea. Aga aitäh sulle. Tänan sind. Ja võta veel üks amps. Ja meie kohtume teiega peatselt. Ma ei tea, millal. Aitäh.